I te tau 1975, he wawata noa te reo Māori e toiora nei i ēnei rā. I tīmata mai i te ahi muraiti, ā, kua kaha tōna muramura i ngā papa tākaro, Mā roto i ā tātou mahi. Mā roto i ngā hapori. Ko te reo e kōrerotia ana i ngā kāinga, e whakaakona ana i ngā kura, e waiatatia ana i ā tātou waiata, e rere āmio ana i ō tātou moemoeā. Tēnā. Katia ō whatu. Ki hea kawea ai tō tātou reo i ngā tau 50 e tū mai nei? Matihe te hā o te ora ki ō moemoeā, ka maiangi te matapūihoiho o te reo Māori ki te āpōpō. Kia mauri ora te reo ki Māori Plus me Whakaata Māori.